tervist! Sooviksin teile rääkida täna sellistest programmidest, nagu on universaalsed andmebaasi haldurid, universaalsed andmebaasidega töötamise tööriistad. Tegemist on selliste programmidega, mis pakuvad graafilist kasutajaliidest, mille kaudu on võimalik luua ühendus erinevate andmebaasisüsteemide abil loodud andmebaasidega ja nende andmebaasidega töötada. Nagu näiteks käivitada seal andmebaasikeele lauseid või näiteks vaadata andmebaasi struktuuri. Vaadata andmeid, mis on andmebaasi andmestruktuurides. Teha toiminguid erinevat tüüpi andmebaasi objektid. Kõiki selliseid võimalusi nad universaalsed andmebaaside programmid pakuvad ja võimaldavad siis luua ühenduse erinevate andmebaasi süsteemidega. Nüüd neid programme on päris mitmeid. Mina oma tänases tutvustuses puudutan nendest kaht. Üks kannab nime The Weaver ja teine kannab nime The Beskin. Et ma valisin need programmid sellel põhjusel, et mõlema nende programmi puhul on võimalik luua ühendus ka Accessi andmebaasiga ja läbi graafilise kasutajaliidese töötada siis Accessi andmebaasis olevate andmetega ja Accessi andmebaasi objektid. Aga lisaks Accessile loomulikult on nende vahendite kaudu võimalik ühenduda ka teiste andmebaasi süsteemid andmebaasid. Ja üldiselt rääkides on neid universaalsed andmebaaside haldamise programme veel teisi ja veel rohkem. Kõigist ei jõua siin praegu rääkida. Nüüd nii DBeaveri kui DBeschema puhul on olemas nii tasuta versioon kui tasuline versioon. Tasuta versioonil võimaluste hulk on natukene väiksem, aga siiski piisavalt suur selleks, et kaaluda selle vahendi kasutamist. Tasulisel versioonil loomulikult on siis see võimaluste hulk suurem. DBeaveri puhul tulebki kohe valida, et kas sa tahad siis alla laadida selle tasuta avatud lähtekoodiga kogukonna versiooni või siis kasutada seda tasulist kommertsversiooni. DBeschema puhul tegelikult on see ta fail, mis tuleb alla laadida ja installeerida üks ja sama, lihtsalt kui te ei ole litsentsi ostnud, siis sellisel juhul kõiki selle vahendi võimalusi te kasutada ei saa. Nii et ka sellel DBeschemal on olemas siis tasuta kogukonna versioon ja siis tasuline ja suurema võimaluste hulgaga profi versioon. Nüüd olen siis käivitanud siin juba DBeaver programmi, et alustan sellest programmist DBeaver. Ja siin, kui ma nüüd selle programmi käima panen, siis esimene asi, mis oleks vaja teha, mul oleks vaja luua siis ühendus ja andmebaasi, mida ma soovin hakata selle programmi kaudu kasutama. Et ühenduse loomiseks vajutan siia nupule. Ja nagu te näete, mul siin selles DBeaveri versioonis pakutakse välja suur hulk andmebaasi süsteem. Et tegelikult valikus on siin praegu ainult SQL andmebaasi süsteemid, nagu näete, pakutakse näiteks NoSQL süsteeme, aga nende kasutamiseks oleks siis nende NoSQL süsteemide kasutamiseks läbi selle vahendi oleks vaja siis seda tasulist versiooni. Et siin, nagu te näete, on palju erinevaid andmebaasi süsteeme, muuhulgas ka näiteks PostgreSQL, muuhulgas ka näiteks MySQL, muuhulgas näiteks Oracle ja muuhulgas näiteks ka Microsoft Access. Nii et praegu esimese asjana tahangi luua siis ühenduse Accessi andmebaasiga. Nii et käivitan siit wizardi, valin Next. Ja nüüd tuleb siis ära näidata mul Accessi puhul, et kus kohas asub täpselt see andmebaasi fail, kus paikneb siis see andmebaas. Et ühendun andmebaasi külge, mille nimi on hotell. No, nagu te näete, et saab
on toetatud nii vanemad MDB laiendiga failid kui ka uuemad ACCDB laiendiga fail. Ja vajutan finish. Ja näete, tekib siia siis uus ühendus ja siin on siis selline hierarhiline vaade, kus kohast pole võimalik juba hakata siis liikuma alla poole ja vaatama, et millised on need andmebaasi objektid, mis paiknevad seal andmebaasis, millega ma saan siis ka selle vahendi kaudu töötada. Aga te näete, on siin praegu selles andmebaasis hotell mul ainult baastabelid. Et näiteks ma näen siit kaudu ka vaateid. Vaated oleksid siis andmebaasis salvestatud select laused, millele on antud nimi, aga hetkel mul andmebaasis ühtegi vaadet ei ole loodud. Samuti näete, ma näen siit kaudu indekseid, mis on andmebaasis loodud erinevatele tabelitele. Ja ma lihtsalt väikese kõrvalmärkusena olgu siis öeldud, et juhul kui ma defineerin siis näiteks tabelites primaarvõtmeid, defineerin tabelites unikaalsuse kitsendusi, et siis sellisel juhul andmebaasi süsteem loob automaatselt indeks. Nüüd, kui te tahate siis hakata töötama mis tahes uue andmebaasiga, mida te veel ei tunne, teil oleks vaja tekitada endale arusaam selle andmebaasi struktuurist ülesehitusest. No kui me räägime SQL andmebaasis, ma tahaksin saada aru, et milline on selle andmebaasi tabelite struktuur. Hetkel see hotelli andmebaas on selline mõnusalt pisikene, et see on mitki 10 tabelit. Nii et mul on mugav valida, klõpsata siin selle valiku peal tables ja valida siit view diagram. Ja mulle tegelikult kuvatakse siin graafiliselt nüüd kõik andmebaasi baas tabelid, see on tabelite vahelised seost. Et no, loomulikult, kui mul on andmebaasis, no näiteks ütleme, ma ei tea, 100 tabelit või mitu 100 tabelit, et siis sellisel juhul, kui need kõik niimoodi ühe pildi peal kuvatakse, siis see pilt ei oleks hästi loetav, et ka selleks on tegelikult siin Dbeaveris võimalused olemas, et ma saan luua erinevaid diagramme ja sinna diagrammi peale, et nende diagrammide peale paigutada siis ainult mingisugused enda valitud tabelid. Aga praegu siit pildi pealt on siis näha, et mul on andmebaasis omavahel seotud tabelid, kastikesed tähistavad tabelid, siin on tabeli nimi, siin on tabeli veerud, need jooned näitavad seda, et need tabelid on omavahel välisvõtmekitsenduse kaudu seotud. Ja veergude puhul on näha siis ära veergude järjekord, on näha ära veeru andmetüüp, on näha ära, kas see veerg on kohustuslik või mitte. Ja on ära näha ka see, et millised veerud kuuluvad primaarvõtmesse. Nii et see teine kolmandik siin selles visuaalses esituses, et need esimesed veerud, mis on ülalpool seda joont, need on siis veerud, mis kuuluvad primaarvõtmesse. Nagu te näete, näiteks tabelis külaline koopia, hotell koopia, reserveerimine koopia. Ma olen loonud selle tabeli sellisel viisil, et ma ei olegi seal primaarvõtmeid defineerinud, et noh, mis on isenesest küll SQL-ist täiesti lubatud, aga sellise üldpõhimõttena rääkides kindlasti ei ole enamasti kõige parem mõte, aga see ongi siin praegu selline harjatumiseks mõeldud andmebaas. Nüüd, kui ma tahaksin hakata siis käivitama SQL lauseid siin selle andmebaasi vastu. Et siis ma võtan siit SQL editor ja Open SQL Console. Ja siin saan ma hakata siis kirjutama SQL lauseid selle andmebaasi vastu. No, näiteks kirjutan siia select term from. No, nagu te näete, mulle pakutakse välja siin ka kohe, ta on selline automaatne lausete lõpetamine. Mulle pakutakse näiteks välja tabeleid, kui ma siin päringut kirjutan. Ja kui ma tahan seda lauset nüüd käivitada, siis vajutan siia sellele kolmnurgaga nupule ja selle lause täitmise tulemus ilmub mulle nähtavale siin allpool koos, ka siis viitega sellele lausele, mis siis nii-öelda täidet. No, kui ma tahan siia juurde lisada tingimuse, where linn võrdub näiteks Tallinn, siis täiendan seda päringut ja käivitan uuesti, tulemus on nüüd näete selline.
et siin võite pöörata tähelepanu, et need nimed, tabeli nimi, veero nimi, et need on siin nendes kandilistes sulgudes. Ja see on kirjapilt, mis on siis Accessi poolt toetatud. Ehk siis Accessis ma võin siis kui lausetus panna identifikaatorites kandilistesse sulgudes, nurk sulgudes. See ei ole indingimata kohustuslik. Kohustuslik oleks ta sellisel juhul, kui mul näiteks, kui mul oleks selles nimes tühikud. Et siis sellisel juhul ma peaksin igal juhul selle nime panema nendesse kandilistesse knoksulgudesse. Kui tühikud ei ole, siis ma võin kirjutada selle lause ka ilma nende kandiliste sulgudeta lause täitmine endiselt õnnestub. Nüüd, kui ma käivitan siin sellise select lause, siis tekib järgmisena küsimus, et millised laused ma siin saan veel käivitada. Et ma saan siin käivitada nii select lauseid, ehk andmete otsimise lauseid, kui saan käivitada ka insert, update ja delete laused, millega siis ma vastavalt lisan tabelitesse ridu, uuendan olemasolevaid ridu või kustutan tabelitest ridu. Aga nüüd tuleb välja üks esimene väga suur ja tõsine probleem Accessi kasutamisega seoses, kui ma kasutan neid universaalsed andmete haldamise, andmebaaside haldamise programme. Et paraku on niimoodi, et Accessi kasutamise korral ma ei saa käivitada selle vahendi kaudu andmekirjeldus keele lausust. Ehk siis lauseid, create lause, alter lause, drop lause, millega siis näiteks luuakse tabeleid, muudetakse tabelit, struktuuri, kustutatakse tabelit. Ei saa käivitada ka select into lauseid. Nii et kui ma näiteks tahaksin nüüd selle päringu tulemuse materialiseerida, tekitada oma selles Accessi andmebaasis uue tabeli nimega hash, kus kohas on selle päringu uue nimega tabeli hash, kus kohas on materialiseeritud selle päringu tulemusena leitud read. Ja kui ma tahan seda lauset käivitada, siis käivitada ma võin, aga tulemust ei ole, et ma saan veateate. Ja täpselt samamoodi saan ma veateate, kui ma näiteks tahaksin käivitada siit kaudu. Ta prooviks, ütleme siis, näiteks create lause, et luua tabel nimega T. Ja jälle saan veateat. Nii et esimene suur piirang selle DBVari kasutamisel on see, et ma ei saa Accessi andmebaasi vastu käivitada andmekirjelduskeele laused. Need andmekirjelduskeele laused, need tuleb otse käivitada otse Accessi andmebaasi süsteemi kaudu kasutades siis seda graafilist kasutajaliidest, mida Accessi andmebaasi süsteem pakub. Et olgu etteruttavalt ära öeldud, et täpselt samasugune probleem esineb ka selles programmis DBSchema. Ja tegelikult, kui ma ütlesin, et on päris palju neid erinevaid universaalseid programme, mille kaudu on võimalik siis andmebaasi süsteemidega töötada, siis mitte kõik nendest ei tööta, ei toeta Access. Et ütleme, see on siis takistuseks Accessi kasutamist. Nüüd teine oluline tähelepanek nende universaalsete programmide kasutamist. Ja jällegi see probleem või see olukord esineb nii DBVaris kui ka DBSchemas on siis see, et ma tegelikult saan vähemasti Accessi kasutamise kord käivitada selle programmi kaudu selliseid lauseid, mis ei vasta Accessi andmebaasi keele nõuet. Ehk tegemist on sellise SQL standardile, SQL standardit järgivate lausetega, mida paraku Accessi toota. Küll aga mul on võimalik neid lauseid Accessi andmebaasi põhjal käivitada läbi selle programmi. Nii et mul on siin välja toodud näitena sellised laused. Et kõigepealt ma tahan siis loendada tabeli reserveerimine põhjal erinevate hotellide arvu, kus kohas on tehtud reserveerimis.
Nii et selle kokkuvõtte funktsiooni count väljakutses ma kirjutan siia argumenti positsiooniga sõna distinct. Ja see tingib siis selle, et ma leian erinevate hotellide arvu. Nüüd panete tähele, mulle öeldakse, et ühendus katkes ära, noh, peale seda, kui ma siis üritasin siin käivitada neid create lauseid, nii et ma katkestan ühenduse, loon selle ühenduse nüüd uuesti, avan uuesti SQL konsooli ja kopeerin uuesti siia selle lause. Teine katse. Ja nüüd, nagu te näete, mingit takistust ei ole ja see lause täidetakse. Nii et olgu öeldud, et kui ma seda lauset käivitaksin otse accessi, siis selle lause täitmine juba õnnestub sellepärast, et accessi see andmebaasi keele mägimurrak ehk dialekt sellist lauset kasutada ei võimalt paraku. Teine lause, mis on siin näitena välja toodud, on siis selline, kus kohas ma ühendan kokku kaks tabelit, kasutades sellist uuemat ühendamise süntaksi. Ja see ühendamise süntaks on siis selline, et ühendamine toimub üle samanimeliste veergud. Nii et nii tabelis hotelli, kui reserveerimine on veerg nimega hotelli number ja üle selle veero hotelli number toimub siis nende tabelite ühend. Kus juures ka oluline on siis märkida, et päringu tulemusesse ühine veerg, mis on nii tabelis hotell kui reserveerimine ehk veerg nimega hotelli number, päringu tulemuses on see veerg ainult ühekordselt. Et mul ei ole siin päringu tulemuses kahte veerg nimega hotelli number. Jällegi lause, mis on SQL standardis toetatud, mida te saate siit dbeaveri kaudu accessi andmebaasi põhjal käivitada, aga paraku, kui te käivitaksite seda otse accessis, siis selle lause käivitamine ebaõnnestuks. Järgmine näide, ma teen päringu tabelist hotell ja soovin konkateneerida ja kokku ühendada siis tekstilise nimetuse hotelli ja hotelli linna. Kasutades seda konkatenatsiooni operaatorit, mis siis SQL standardis on kaks püstkriips. Nii et käivitan siit selle lause ja jällegi näen, et selle lause täitmine õnnestus ja päringu tulemuses on siis hotelli nimi ühendatud kokku hotelli linnaga. Et olgu siis öeldud, et accessis see konkatenatsiooni operaatori kaks püstkriipsu asemel, mis on siis SQL standardis ette nähtud, et accessis on tegelikult isegi kaks konkatenatsiooni operaatori plussmärk ja andmärk. Et erinevus on siis selles osas, et kuidas toimitakse, kui üks nendest argumentidest ehk üks nendest argumentidest, mida ühendatakse, on null või mida konkateneeritakse, on null. Nii et näete, et kui ma kasutan siin sellist lauset, mis on siis kooskõlas selle accessi SQL dialekti ehk mägimurrakuga, siis töötab see siin. Ja veel üks näide on siis mul siin selline, et ma leian kahe sama struktuuriga tabeli põhjal nende tabelite hulga teoreetilise vahe. Ehk ma üritan leida kõik sellised hotellid, mis on tabelis hotell, aga mida ei ole tabelis hotellkoht. Et käivitan selle lause. Nagu te näete, käivitamine õnnestub, peateada, et ma ei saa. Ja nüüd siis näidatakse mulle siin, et sellised hotelle, mis on hotellitabelis, aga ei ole siis hotellinumbritabelis. Et selliseid hotelle siis tegelikult ei ole. On olemas SQLis ka selline operaator nagu intersect ehk ühisosa leidmine. Et kui ma käivitan siin selle lause, et siis näete, et ühisosa on siis selline. Ehk sellised hotelli numbrid on nii tabelis hotell kui ka hotell koop. Ehk siis tegelikult ei seda lauset, kus kasutati accepti, ega seda lauset, kus kasutasin intersecti. Sellist lauset mul otse accessis kasutada ei ole võimalik. Ja veel ühe näitena proovin siis sellist lauset, et kus ma kasutan limit lauset.
et kus ma siis ütlen, et selle päringu tulemuses näita mulle ainult kaks rida, et noh, näiteks sorteeri hotelli numbri järgi, order by hotelli number ja piira tulemust niimoodi, et tulemuses on ainult kaks esimest rida. Et jällegi lause, mis otse accessis kasutades või käivitades ei käivituks, küll aga käivitades seda debivari kaud see lause käivitub. Nii et sellel nii-öelda omadusel või võimalusel, mida see debivari vahend pakub, on no, nii oma hea kui halb külg. Et hea külg on see, et te saate kasutada sellist võimekamat ja võimsamat SQL-i dialekti, mida nii-öelda access teies mahusi toetab. Ja siis see debivari vahend teeb ise selle tõlke või teisenduse, et ta siis nii-öelda kasutaja poolt käivitatud päringu muudab siis accessile arusaad. Teiselt poolt jällegi häda on selles, et kui te nüüd kirjutate siin seda koodi selles universaalses vahendis, siis võib juhtuda, et kui te peaksite seda koodi siis käivitama otse accessis, et siis sellisel juhul see kood selli käivituks. Nii et noh, nagu alati, et on sellisel võimalusel nii positiivsed kui negatiivsed küll. Nüüd selleks, et ei jääks see jutt ainult niimoodi accessi keskseks, plaan näidata, et ma saan tegelikult luua ühenduse ka teiste andmebaasi süsteemide andmebaasid. Et võtan siit näiteks siis PostgreSQL, et no ma saan siit valida juba nii-öelda andmebaasi süsteemi või klõpsates siis siia peale valida siit, et ma tahan siis luua ühenduse PostgreSQLiga. Ja nüüd tuleb siis defineerida ühendus ja siin siis ütlen ära, et juhul kui te kasutate siin seda ülikooli serverit, siis selleks, et teil see ühenduse loomine õnnestuks, teil peab olema eelnevalt ka loodud see edu VPN ühendus, et muidu te selle ülikooli serveri külge ühenduda ei saa. Nii et ma ühendun ülikooli serveriga, apex2.po.ee on praegu selle nimi. Mul on selle andmebaas nimega hotell ja ma login sisse sellise kasutaja, mis mul on seal andmebaasis lood. Ja vajutan finish. Ja nüüd, kui ma avan siit selle ühenduse, siis nüüd näete, mul on võimalik hakata siit ühendust mööda edasi liikuma. Ja see, mida me siin näen, et need on juba siis tabelid, mis on loodud PostgreSQL-i andmebaasis. Nii et mühendusin andmebaasi külge hotell ja PostgreSQL-is ühes andmebaasis saab olla mitu skeemi vaikimisi. Kõik kasutajate poolt loodud andmebaasi objektid satuvad skeemi nimega public. Nii et mul ongi praegu need andmebaasi tabelid loodud siin public skeemis. Ja nüüd jällegi mul on soovi korral võimalik siis valida siit view diagram, et vaadata seda andmebaasi struktuuri. Ja mul on võimalik siit valida SQL-i konsool, mis siis nii-öelda praegu on ära seotud selle ühendusega hotell. Ja need laused, mida ma katsetasin siin accessi põhjal, need lauseid ma saan käivitada ka siin PostgreSQL-i põhjal. Kus juures siis PostgreSQL toetab neid lauseid juba ise loomulikul viisil, et siin ei pea tegema siis see Debiver programm mingid vahepealsed tõlketööd, et tegelikult need laused, mis mul on siin välja toodud, et need on kõik sellised laused, mis PostgreSQL-i SQL dialekti poolt on toetatud. Ja neid on mul võimalik siin PostgreSQL-i andmebaasi põhjal käivitada. Nii et see on siis demonstratsioon sellest Debiver programmist. Nagu öeldud, on olemas ka selline programm nagu DBSchema, mille ma olen ka siin käima pannud. Ja tegelikult põhimõte on samasugune, et ma selle programmi käivitamise järel pean looma siis ühenduse.
jällegi on väljapakkumises erinev, välja pakkuda erinevaid andmebaasi süsteeme, et nende hulgas on ka Access. Ja nüüd tuleb siis mul valida, et kuidas selle tuleb on see ühendus luua. Valin siit, et ma tahan luua ühenduse standardsel viisil. Määran siit ära, et ma tahan ühenduda jällegi selle andmebaasi hotell külge ja connect ja OK ja ühendus on loodud. Et nagu te näete, selle DB skiima korral mulle juba niimoodi automaatselt näidatakse siis andmebaasi tabelite struktuurid. Ja siin on ka üritatud siis nii-öelda natukene seda keerukust hallata selle kaudu, et see programm on üritanud siis ta välja pakkuda, et millised tabelid võiksid siis nii-öelda olla loogiliselt kokku kuuluvad, et noh, nii-öelda näiteks moodustada siis nii-öelda ühise registri. Et näete, siin on hotelliga seotud tabelid, külalistega seotud tabelid ja serveerimistega seotud tabelid. Et nagu te jälle näete, et siin on näha nii tabelite nimed, veergude nimed, võtmekena siin ees näitab seda, et see veerg kuulub primaarvõtmesse, tärn näitab seda, et see veerg on kohustuslik. Ja need jooned siin vahel näitavad siis seda, et tabelid on oma vahel välisvõtmekitsenduste kaudu seotud. Nii et no, jällegi, et lihtsalt kõrval märkusena olgu öeldud, et no, üks põhjus, et miks pärast me tahan annaba siis deklareerida erinevaid kitsendusi. Et põhjus on ka selles, et need kitsendused annavad infot erinevatele osapoolt selle annabasi ülesehituse struktuuri. Et näiteks osapoolteks on nii annabasi süsteem ise, kui ka teised, kui ka kolmandate osapoolte programmid, mis annabasi kasutavad. Ja noh, tänu sellele, et välisvõtmed on siin annabasis deklareeritud, siis ka see programm oskab siin näidata, et need tabelid on oma vahel seotud. Et nüüd mul on võimalik valida siit editors ja SQL editor. Ja hakata siis kirjutama siia päringuid. Ma jällegi kirjutan siia näiteks selector from hotel on query, näen siit päringu tulemust. No siin, et mul võimalik veel isegi valida, et millisel kujul ma tahaksin seda päringu tulemust siis täpsemalt näha. Ja siis on mul täpselt nagu selles The Beavers võimalik ka käivitada siit kaudu siis selliseid lauseid, mis tegelikult otse Accessis käivitudes ei käivitus. Nii et täpselt samasugune võimekus, mis oli The Beaveri korral, täpselt samasugune võimekus on siis ka selle DB skiima korral. Et käivitades need laused otse Accessi andmebaasis, et need laused ei käivitus. Ja täpselt nagu ka The Beaveri korral, et kui ma siis üritan siit kaudu käivitada andmekirjeldus keelelaused, siis see ebaõnnestub. Nii et ma üritan käivitada siit näiteks create table lauset ja tulemuseks on veateates, et no, mis raporteerib mulle, et ei ole, et probleem on indeksites. Aga olgu kuidas on, et selle tabeli loomise lause käivitumine ebaõnnestus. Nii et ei The Beaveri ega ka DB skiima kaudu ei ole teil võimalik käivitada Accessi andmebaasis siis create alter drop lauset ja ka select into lauset. Nii et ma proovin siit ka select into hash from hotel, valin siit run query. Ja täpselt nagu oli ka The Beaveri puhul, siis no, tegelikult selle ebaõnnestunud laus käivitamine sulges juba selle ühendus. Nii et mida ma siis praegu siin teen, on siis see, et ma panen isegi selle DB skiima korra kinni. Võtan ta siis uuesti lahti selleks, et siis luua uus ühendus. Ja demonstreerimaks, et ma saan kasutada ka näiteks PostgreSQLi selle kaudu, et siis võtan siit PostgreSQL, next. Valin siit, et ma tahan luua jällegi standardsel viisil ühenduse. Server Apex 2.tv.ee, minu andmebaasi kasutaja nimi parool. Jällegi ühenduse loomise
eelduseks on see, et mul on eelnevalt loodud edu VPN ühendus. Ja nüüd vajutan siis ühenduse loomise lubule Connect ja näen siis, on see ühendus loodud. Ja täpselt samamoodi saan siis siit kaudu hakata juba tegema tegevusi selle PostgreSQL-i andmebaasi suhtes. Et no, nagu te näete, et kui ma avan siit selle konteksti tundliku menüü, et siin on võimalik teha ka nii-öelda selliseid graafilise kasutajaliidese kaudu tegevus. Et muulgas on näiteks mul on võimalik ka tagasi genereerida siit, ütleme, create table lauset, et näiteks ma võtsin siit sellest db-skiimast praegu ja genereerisin endale tagasi create table laus. Et samamoodi ma saan teha siin the beavers, et võtan ja genereerin siit tagasi create table laus. Või ma saan seda sama asja teha ka accessi puhul. Et noh, vaadake näiteks veel üks asi, mis accessis puudub, on see, et mul ei ole võimalik accessis kasutada accessi graafilist kasutajaliidest genereerida tagasi accessi tabelite loomise laust. Aga näiteks siin nende universaalsete andmebaasi haldamise vahendite kaudu mul on võimalik sellist asja teha. Et on näiteks veel üks selline lisavõimalus, mida accessi kasutamise korral need universaalsed andmebaasiga töötamise programmid pakuvad. Ja kui ma tahan siis käivitada siit SQL lauseid selle näiteks Postgresi andmebaasi suhtes, siis näiteks selektär hotell, käivitan selle päringu ja päringu tulemus on mul siin nähtud. Nii et siin on siis väikene sissejuhatus või ülevaade sellistest universaalsetest andmebaasi haldamise programmidest.